Хайырлы көн, эфирда Ишимбай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылышыбыздың төп темалары хакында кыскасы. Хакимияттың бәләкәй залында ауыл территорияларын тотыруклы үстерү программаһы сектарында ауыл ерендә яшәп агросәнәгать комплексында эшләгән 5 гаиләгә тантаналы рәвештә торлак шарттарын яхшырту өчен сертификат тапшырылды. Район хужалыктары язгы басу эшләрен башланы. Иң беренчеләрдән булып Лейтер Крәфтиян фермер хужалыгы басуга төште. Муниципаль район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов хезмәт ветераны БССРның атҡаҙанған укытыусыһы Хажар Ҡотлоғилдинаны 95 йәшлек юбилейы менән тәбрикләне. Ҡаланың нефть стадионында хеҙмәткә һәм оборонаға әҙер Бөтә Рәсәй физкультура һауыҡтырыу комплексы фестивале үтте. Ҡала һәм райондан 200-дән ашу кеше нормативтар тапшырҙы. Үткән аҙнала хакимияттың бәләкәй залында ауыл территорияларын тотороҡло үҫтереү программаһы сектарында ауыл ерендә йәшәп агросәнәғәт комплексында эшләгән 5 ғаиләгә тантаналы рәүештә торлаҡ шарттарын яҡшыртыу өсөн сертификат тапшырылды. Муниципаль район хакимияты башлығы Азамат Абдрахманов ғаиләләрҙе тәбрикләп, уларға уңыштар теләне. 1 миллион 258 000 Дом достроили? Вот еще только да? Ну, давайте, надолго не откладывайте. Дети есть? Да. Хорошо, молодцы. Своими силами будете строить или как будете нанимать компанию? Из чего вы все Хороший, счастливый. Поздравляю еще раз. Тапшырылған сертификаттарға дөйім майданы 296 квадрат метр булған торлақтар алынасақ һәм төҙөләсәк. Ғөмүмән муниципаль районда 2014 йылдан алып бөтәһе 36 ғаилә сертификат алған. Уларға дөйім майданы 3500 квадрат метр торлақ төҙөлгән. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, программала ҡатнашу өсөн ауыл ерендә йәшәргә һәм агросәнәғәт комплексында йәки социаль өлкәлә эшләр кәрәк. Йәш категорияһы сикләнмәгән. Районда яҙғы баҫыу эштәре көндән-көн киңерәк ҡоласала бара. Иң тәүгеләрҙән булып район хужалыҡтар араһында Лейтер Крәфтиян фермер хужалығы яҙғы баҫыу эштәренә төштө. Уларҙың эш барышы менән беҙҙең ижади төркөмдә танышып ҡайтты. Беҙ барғанда Лейтер Крәфтиян фермер хужалығы эшселәре дым ҡаплатыу, ужым ашлыҡтарын туҡландырыу, күп йыллыҡ үләндәрҙе тырматыу менән мәшғүл ине. Баҫыу эштәре менән Лейтер Крәфтиян фермер хужалығының баш агрономы Анатолий Лиманов таныштырҙы. Хочу сказать, что Бөгөнгө көндә ужым ашлыҡтары 480 гектар ерҙә туҡландырылды. 700 гектар ерҙә күп йыллыҡ үләндәр тырматылды. 1200 гектар ерҙә 5 агрегат тарафынан дым ҡаплатылды. Эштәр көйлө бара. Хеҙмәткәрҙәр үҙ бурыстарына намаҫлы ҡарай. Әле Лейтер Крәфтиян фермер хужалығында яҙғы баҫыу эштәренә 40-ҡа яҡын кеше йәлеп ителгән. Эшселәр көнөнә 2 тапҡыр йылы аш менән һыйлана. Хужалыҡ етәкселеге эшселәрҙе заманса техника менән дә тәмин иткән. Көндәр йылынғас та механизаторҙар алдында сәсеүгә төшөү бурысы тора. Быйыл барлығы 10 меңдән ашу гектар ерҙә иген, мал аҙығы культуралары, көнбағыш, кукуруз сәсеү планлаштырылған. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, яңылыҡтар сығарылышы. Йылы көндәр етеү сәбәпле муниципаль район территорияһында янғын осраҡтары артыуы күҙәтелә. Бөгөнгө көндә 67 янғын осрағы теркәлгән. Шуларҙың 38-і ҡоро үлән яныуы арҡаһында сыҡҡан. Белгестәр әйтеүенсә, бында янғындарҙа күпселек кешеләр үҙҙәре ғәйепле. Бигерәк тә ҡарауһыҙ ҡалған усаҡ, һүндерелмәгән тәмәке төпсөгө һәм балаларҙың шаярып ут төртөүе арҡаһында тәбиғәткә зыян килә. Ағастар ҡороуы, бөжәк хайуандарҙың һәләк булыуы күҙәтелә. Шуға күрә лә ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы хеҙмәткәрҙәре граждандарҙы янғынға ҡаршы ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәргә саҡыра. Ҡоро үләндәр үртәү, ауыл хужалығы тәғәйенләнешендәге ерҙәрҙе бесән һалам ҡалдыҡтарын яндырыу, яландарҙа һәм урман эсендәге ялансыҡтарҙа усаҡ яғыу тыйылыу тураһында иҫкәртә. В целях профилактики 42-нсе яңғын часы хеҙмәткәрҙәре ҡала һәм район халҡына йорт эргәһендәге сүп-сарҙы, ҡор үләндәрҙе яҡмауын һорай. Сөнки кипкән үләндәрҙе яҡҡанда ут йәшен тиҙлегендә ҙур биләмәне ялмап ала. Шунлыҡтан уның тирәһендәге йорттарға кеше ғүмеренә ҡурҡыныс янай. Янғын часы хеҙмәткәрҙәре хәбәр итеүенсә, янғынға ҡаршы ҡағиҙәләрҙе үтәмәүселәр административ яуапҡа тарттырыласаҡ. Штрафтың күләме 1500 һумдан 20 000 һумғаса ҡаралған. Хәүеф килеп тыуғанда, янғын сығанаҡтары булған осраҡта өй телефонын 01, мобиль элемтә буйынса 101, 112 һандарына шылтыратырға кәңәш ителә.
Ветерандарды гомерҙәрендәге әһәмиятле даталар менән тәбрикләү районда яҡшы традицияға әүерелде. Ошо көндәрҙә БССР-ҙың атҡаҙанған уҡытыусыһы, хеҙмәт ветераны Хәжәр Ҡотлогилдинаға 95 йәш тулды. Хәжәр Сәхиулла ҡыҙы үҙ ғүмерен мәғарифкә, балаларға белем биреүгә арнаған абруйлы шәхес. Ваҡытында Башҡорт гимназия-интернатында тәрбиәсе булып эшләй, 13-14 мәктәптәрҙә директор була. Тормош иптәше Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Ишҡали Ҡотлогилдин менән 4 балаға ғүмер бирә. Әлеге көндә Хәшәр Сәхиулла ҡыҙының 5 ейән-ейәнсәре, 7 бүлә-бүләсәре, 1 тыуасары бар. Муниципаль район хакимияты башлығы Азамат Абдрахманов юбилярҙы ғүмере байрамы менән ҡотлап, уға бүләктәр тапшырҙы. Ергә именлектә, һаулыҡта, чтобы балаларығыҙ һеҙҙе шатландырып, үҙегеҙ балаларығыҙ саналырып, матур итеп, оҙаҡ йылдар бергә матур итеп йәшәргә. Тыуған көнөгөҙ менән һеҙҙе. Рәхмәт. 4 балам бар, Аллаға шөкөр, көн һайын йәшлегем бик ауыр булды инде. Әйтәм бит, ауырлык, теге аслык белән уҡыныҡ. Етешһеҙлек белән ауырлыҡта уҡыныҡ. Шуңа әйтәм мин, бөтә ауырлыҡларҙы күреп, сыраштыҡ инде кеше булырға. Аллаға шөкөр, донъяһында киттек, эшендә эшләнек. Яҡшы эшебеҙҙе баһаланылар ҙа, аныһына ла бик шатмын. Шуңа әйтәм, тырышығыҙ тейем инде. Ҡаланың Нефтсе стадионында хеҙмәткә һәм оборонаға әҙер Бөтә Рәсәй физкультура һауыҡтырыу комплексы фестивале үтте. Ҡала һәм райондың төрлө ойошма предприятиеларынан, ауыл биләмәләренән 200-ҙән ашыу кеше ГТО нормаларын тапшырҙы. Был көндө сараға килеүселәр пневматик винтовканан атты, алыҫлыҡҡа йүгерҙе, гер күтәрҙе, оҙонлоҡҡа һикерҙе. Һөҙөмтәләр буйынса 3-нче урынды Ишембай махсус уҡытыу тәрбиә биреү училищеһы командаһы, 2-нче урынды муниципаль район хакимияты командаһы, 1-нчелекте иһә Ишембай нефть колледжы командаһы яуланы. Еңеүселәргә хакимиәттә үткән оператив кәңәшмәлә кубоктар һәм грамоталар тапшырылды. Ошоның менән бүгенге сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.